Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí báin. Hás gorí Iranor uore hámla óibo de yián tuáñra hoi faro. Kintu báin, Hamasor illa Donald Trump ar Netanyahu torfóttu uggwá deal goríbolla de proposal diye, íbar babote hoiyum, ar Gazar mazé zin hámla ókkol gorí Israel torfóttu, inor babote hoiyum. Toi báin, hás gorí foila cúrut tuáñra report ziyán dekór, yiánor mazé hoódde Hamasor torfóttun zibá Donald Trumpor torfóttu proposal diye de asé, íbaré sar cek gorér engori hoiyé. Toi báin, onorá kintu añí hailla report ot hoilam de Hamasor torfóttu honó proposal asé receive no goré engori hoiyé. Toi báin, ei report yián loi buzá zar de Hamasore proposal diye, Hamase receive yá bade goijjé de óit fare. Toi yián zoriya Hamase aijjó foijjonto mani proposal íbaré receive gorér engori hoiyé. Donald Trump zone báin íba diye diya. Donald Trump ar Netanyahu ehón to aijjó foijjonto Amerikat malla. Toi báin, íbar mazé illa mani Gazare ki goríbolla buli hoiyóre, illa deal gorí hoiyóre zongore bon goríbolla buli hoiyóre Netanyahu ar Netanyahu de Amerikar president Donald Trump de Netanyahu ye mani plan banaiye mani ítarar faidalla banaiye de no foribo báin, hámaka onora hoi faro. Buijjó né báin? Toi ítara zaga ókkol ze kobza goijjé, beci zaga ókkol de Israele kobza ma rakí dibolla buli fura kucíc gorer. Toi báin, kintu yá bade arekkán report asé de, yián mazé báin Donald Trumpor torfóttu dhomki diye báin. Donald Trumpor torfóttu hoiyé de sirif 3 din otóba 4 din, 3 din otóba 4 dinor bútore illa Hamasor torfóttu juab diya foribo, ar juabor mazé hámaka accept gora foribo Hamasor torfóttu. Hamase bilkul reject gorí no faribo. Ar Hamase zodi illa reject gore de óile halot betal ói zaibo aró. Ong hoiyóre báin Donald Trumpor torfóttu dhomki diye. Mani 2-3 dinor bútore mani ítara hotá óilde ki Donald Trump de Netanyahu, añára ze plan diye de asé, íbaré hámaka accept gora foribo, íba zindilla óibo goi. Íba zindilla óibo goi, íbar mazé Folostin manúic ókkolor zindilla gunari óibo goi, Hamasor zindilla luksan óibo goi, Folostin manúic ókkolor zindilla luksan óibo goi. Añára zindilla gorí hoir, índilla gorí zongore bon gora foribo. 2-3 dinor bútore tuáñra cek gorí juab do, ar no de óile halot hóraf óibo gorí, mani fura furi gundagiri gorí ore dhomki diye. Toi báin, onorá Gazar mazé zin hámla ókkol goijjé, inor babot kessú video deháim. Onorá só video mazé Israelor torfóttu direct ziyón mazé manúic asé, ziyón mazé manúic asé, yían mazé aní ore uottún drone loi ore illa bom ókkol félar de onorá só báin. Direct public asé, illa camp ókkolor hañsar mazé manúic ókkol táke de zagar mazé báin. Uçé zong bon goríbar hotá soler, proposal soler, kintu só báin Israelor torfóttu fura fur hámla zindilla gorí age goittó, índilla gorí aijjó foijjonto de gorát asé, onorá video mazé dekó de índilla. Direct manúic ziyót asé, sair uottú bom félai zongoi, onorá só duwa urer de bom, drone zibá uottú giyé báin, íba direct manúic ziyót asé, sai félonor zoriya duwa urer de báin. Toi báin, onorá báfo só hoilla manúic luksan óibo, índilla gorí hámla gorí de. Toi báin, uçé kintu zong bon óibar hotá soler, kintu Israelor torfóttu hámla hoilla, hámla ókkol goré dekór, onorá só Al Jazeera report mutabek 24 góntar bútore giyé de, 24 gónta íbar bútore Al Jazeera report, onorá só báin report mutabek, health ministry officially report mutabek, 42 zon loti Gazar manúic mari félaiye Israelor torfóttu, sirif 24 góntar bútore giyé de, 24 góntar bútore. Yá bade 190 zon loti illa Folostini Gazar manúicore gáil goijjé Israelor torfóttu 24 góntar bútore báin. Toi índilla gorí zulum ókkol gorér, kintu ar dhákottú báin zin Netanyahu loi Donald Trump loi gorér, ín bekkín nathok gorér de báin. Ar ítara zodi sóiyi sóiyi bon gorí óito aijjó foijjonto zong age zindilla, índilla ze hámla ókkol aijjó foijjonto Israel ar Amerika gorát asé Gazar mazé báin. Toi báin, arekkán beci sobse dhoóñr hóbor báin. Házir onorá sóbi ziyán dekór báin, yían onorá hoi faro ze lamar mazé cúror mazé manúic uggwá gul dai diya asé, íba uore cúror mazé onorá só, Ismail Haniyar fúañti gul dairot asé báin. Toi báin, lamattú ziyán sóbir mazé manúic dekór óilde guruf, íba óilde flotilla, zibá guruf Gazar mazé aiyér de asé, e gurufor sóbi. Yát lamattú onorá burá uggwá manúic zibá gul dekór guruf íbar mazé, íba óilde Hamasor manúic en hoiyóre, ó Ismail Haniyar fisóttu uggwá manúic zibá asé, íba íba tu gorí de. Hóde manúic íba Hamasor manúic, íba ere iya flotilla zibá guruf asé, ítarar fúañti Gazar mazé aiyér de. Índilla Hamas Gazar mazé aiyér de, íba honó guruf, humanitarian guruf no. Toi báin, en hoiyóre Israelor torfóttu toiyari gorí de kiyólla hoilé, e guruf íbar uore hámla goríbolla. Guruf íbar manúic ókkole hoódde, añára sirif ar ek din ar kessú gónta baki asé de Gazat foóñsite. Toi báin, en thaimor mazé Israelor torfóttu zodi índilla goríyore ki gorón, illa sóbi jari gorón en hoilé mani Hamas, onorá só sóbi burá manúic uggwá loi ibáre sóbi bilkul añáttu milai fán no lage. Índilla Israele sail goríyore e guruf íbar uore hámla goríbolla buliyore sail gorér, hámla gorí bade hoibó de hondilla Hamas aiyér de tolla, añára hámla goijjí de guruf íba ki gorér, flotilla zibá guruf aiyér Gazar mazé modot ókkol loi ar support goríbolla buli aiyér, guruf íbar uore hámla goríbolla buli fura fur bahana yián toiyari goijjé fán lage báin. E guruf íbar uore hámaka hámla goríbo fán lage, Israelor halot lorasora loi re, ar dhomki ókkol diya loi re, ar índilla sóbi ókkol jari gorá loi. Onorá só, yar oráttu kunottu de onorá leká no dekór, leká ín jari goijjé de Israelor torfóttu hoódde Hamasor manúic íba register asé, document mutabek añára lok faiyí, en hoiyóre báin Israelor torfóttun, onorá só kuno document asé de yián, Ar tolottú sóbi asé de, uottú sóbi asé de, bekkín Israelor torfóttu alok alok sóbi dola, giya gorí nelai dil. Aññí onoráre sóbi bekkín loiyóre ekkán banaiyí de, dhoóñr gorí gorí mani tinnán sairiyán, tinnán zura diyóre ki goijjé de, ekkán loiyóre onoráre buzái di de, iín tinnán alok accíl. Toi bái Israelor torfóttu fúrafuri guruf ibáre hámaka hámla goríbolla fúrafuri kucíc gorér, kiyólla hoilé guruf ibár mazé becá becí 50 cánor uore lóti decór manúic activist ókkol asé, ar endilla 44 cánor uore lóti but loiyóre tará Gazar mazé aiyér de, ar bicí deri nái hoiyóre manúic iín hoór, kintu itarar lorasora loiyóre hámaka Gazar zaibar zibá dháke aigiyé buli hoór itarar hotá loiyóre, ar Israelor endilla riport ókkol nelaire, endilla sóbut tóbut, bekar sóbut tóbut nelai loiyóre, itarar uore hámaka hámla goríbo fán lage. Toi bái, yián arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái yián. Israelor torfóttu ziín zulum ókkol gorér, iín bái fura duniyar muúntu aiyér, samne aiyér, social mediar zoriya aiyér. Toi bái, onorá só riport mazé hoódde Israelor torfóttu million thiañ ókkol hóssa gorér. Kiyólla buli hoilé, ze social media ókkol asé, YouTube asé, Facebook asé, endilla WhatsApp asé, endilla Telegram asé, TikTok asé, ze honó social media, ChatGPT asé, AI software ókkol asé, iínoré thiañ, million million thiañ ókkol der ítara, kiyólla hoilé, ziín Israele zulum ókkol gorédde asé Gazar manúic ókkolor uore, hámla ókkol gorédde, zulum ókkol asé, kintu bái muúntu hámaka din samne aibó, ar endilla hoicca fuain ókkole dekér, iín Israelor asoliyot ókkolore zani farer. Toi bái, ettún mazé Israelor hélaf muúntu zaiyóre, halot ekka gorí Yahudi ókkololla buli image hóraf ói zaibo manúic ókkole, kiyólla hoilé, ei Yahudi ókkole ekdin Folostinor manúic ókkolore genocide goijjé, endilla endilla gorí zulum goijjé de, aiccé foijjonto video ókkol asé de, endilla lok faibo buli hoiyóre, yiánore dhoraiyóre Israele, ói social mediar uore million million thiañ ókkol hóssa gorér, kiyólla hoilé Israele ziín zulum ókkol gorér, iínore no deháibolla, delete gorí félaibolla buli bái. Toi bái, social media ki gorér na gorér, social media ehón delete gorí félar bái. Aññí de hailla uggwá bana video tulí de, ibár mazé dehá giyé bái, aññí ekkán aiccé ekkán uggwá gura fua, endilla mori zar, mori giyé uggwá gura fua, búkko zori ebá sóbi di de yiánolla buli YouTube e añáre disturb goijjé bái, YouTube or torfóttu. Toi bái, kiyólla goijjé de? Sirif ei Israele thiañ hábai de yiánolla buli gorér de. Israele thiañ hábai de yiánolla onorá cúndor ekkán Folostinor Hamasore support gorí hoiyóre ekkán comment gorí no faribá Facebook or mazé bái. Buzílon, endilla gorí Facebook, YouTube, endilla hás gorí dhoóñr dhoóñr social media ókkol, Twitter ókkol, bekkúne Israelor fundai gorér bái, thiañ der de yiánolla buli. Ar Amerika de Israelore dhomki diyóre tará social media re control gorér, kiyólla hoilé Israele ziín zulum ókkol gorér, iín social media mazé no dehá fán, iín cancel, delete gorá fán thiañ ókkol der. Toi bái, arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái. Toi bái, onorá só Canadar torfóttu hoiyé de, añára Israelor Netanyahu zibá asé, ítare ki goijjúm, añára gireftar goijjúm, añárar decór mazé góille dóille en hoiyóre bái hoiyé. Ar aró hoiyé de ítarar torfóttu Israelor honó force ziíne ki gorér, endilla Gaza mazé genocide ókkol gorédde asé, ítara yó honó uggwá force endilla Israel góille dóille tarare gireftar goijjúm, ar Netanyahu góille dóille Canadar mazé Netanyahure gireftar goijjúm. En hoiyóre Canadar torfóttun hoiyé. Toi bái, Iranor hámla goríbolla buli bout aró noiya noiya toiyari ókkol muúntu aiccé bái, ziínor zoriya 80 percent ottú ehón 90 percent guarantee ói giyé goi Iranor hámla goríbo de yián bái. Toi bái, video gán lamba óile hámaka sai onorá Gazar taallukot gorí dilla kessú hóbor ekkán asé de yián baade onorá Iranor babote ziín asé iín aró hoi. Toi bái, onorá report ekkán asé de yián mazé Britishor torfóttu de, UK r torfóttu de bái, Britishor torfóttu hoiyé de, añára zeéñtte Folostinor dec manim buli hoiyóre hoóidde asé, étunor mazé Donald Trump or torfóttu demand raikkíl de, añárar uore demand goijjíl de, Folostinor dec mani noloiyó en hoiyóre bái, illa kiyór torfóttu, Amerikar torfóttun, illa kiyóre hoiyé, UK re hoiyé, Britishore hoiyé. Kintu British e hoódde añára Donald Trump or hotáre ki goijjí, inkar goijjí, añára ki goijjí, yiánore inkar gorí baade Folostinor dec hísabe mani loiyí de. En hoiyóre Amerikar hotáre no mani ar British e illa Folostinor dec hísabe mani loiyí de en hoiyóre bái, illa British or torfóttu hoiyé. Toi bái, aññí onoráre Iran loiyóre taallukot gorí de hóbor ókkol ziín asé, iínor hoiyúm. Fura cúrute report ziín asé, yiánor mazé só bái, onorá kiyólla aññí Iranor hámla goríbar 90 percent guarantee de yián onoráre hoiyúm. Israelor parliament or mazé bái ehón bill pass goijjé, budget pass goijjé de hondilla hoilé Iranor uore hámla goríbolla buli bái. Iranor uore hámla goríbolla buli Israelor ki mazé parliament or mazé budget pass goijjé bái, budget approve di félaiye parliament or torfóttun Iranor uore hámla goríbolla buli bái. Toi bái sirif yián no, sirif yián no, giyé de háilla buli onorá report ekkán asé de yián mazé só Amerikar torfóttun tanker, mane fuel tanker hoilé bái, ziín fighter jet ókkol hámla goré de asé, iínore ek dókor mazé illa tel fúrai dile fighter jet ín hoçé lamibo ek dókor mazé. E ek dókor mazé uottún ki goríbolla buli, tel bóribolla fighter jet ínore fuel goríbolla buli ore, tel bóribolla, ziín bóra fori fighter jet or mazé ín bóribolla buli ore, fuel forossaf goríbolla buli ore, dhoóñr dhoóñr ziín tank asé, plane or dhoil. E tank ín Amerikar torfóttun illa giyé de háilla buli British or mazé asé, ehón British ottún ehón tanker yián hoçé aiyér, Qatar ot mazé aiyér. Qatar ot mazé kiyólla aiyér de? Kiyólla Qatar ore basaibólla aiyér de náki Iranor uore hámla goríbolla aiyér de? Tanker yiáne ki goríbo de? Tanker yiáne goríbo de ki, añára hoi. Tanker Israel hámla goríbo. hamla goittó zaibou, hamla goittó Iranor hamla gorí bek fitte fitte Israelor fighter jet ókkol ziín zai iínor tel fúrai zagói. Étunor mazé Amerikaye Kotoror besottú uçíyoré, e tanker yián loi uçíyoré, ze Israelor fighter jet ókkol asé, iínoré tel fuel goríbou. Iínoré ki goríbou? Fuel gorí abar hamla goríbou goi, fakka zai abar Amerikar tank iín, yutú, sorry, Kotorottún ar Arob dec ókkolor mazé ziín Amerikar tank ókkol asé, tanker ókkol asé, buijjó né bái, ziín fuel goré, iín uçíbou, baade iínot ki goríbou? Tel goríbou. Iín óile buzá zadde saf gorí Amerika ar Arob dec ókkol sáñt bekkín loi, Amerika, Israel, Arob dec bekkín sáñt gorí Iranoré dóngco goríbolla bóli kucíc gorí saf gorí buzá zar bái. Noóile Arob dec ókkolor decót tákiyóre, Arob decót ki manúic mori giyé né? Ítara decót fighter jet ókkol uçí uçí Iranor uore hamla gorón. Amerikar de Israelor fighter jet ókkol ar tanker ókkol ar Israelor fighter jet ókkolor fuel boron, tel boron. Tó bái, honó mani asé né? Ei Arob dec ókkolor zobinor mazé no ódde bekkín. Ítara support gorédde, ítara kessú no hoódde, tóile Israel de Amerika ar Arob dec ókkolor muúntu gundagiri kiyólla gorédde. Tará mana no gorédde, yián olla bóli Iranor uore hángori hamla gorédde. Tará zodi mana goitto, tuáñra añár decór uottú air space estemal gorí no faribá, añár zobinor mazé military budget bainno, illa ki base bainno, thík asé, kintu hamla gorí bilkúl no faribá, engorí zodi bilkúl allow no de, tará honótte hamla gorí no faitto, kintu na. Allow, fúrafúri allow diya asé, ziyántu saf gorí buzá zar Iranoré dóngco goríbolla bóli Arob dec ókkole sáñt diya buzá zar. Tói arekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Iranor torfóttu hoiyé dé, mani Iranor torfóttu hoódde añára mani ki gorí fari, zibá Pakistan de Saudi Arob loi zibá ki goijjé defence deal pass goijjé dé asé, buijjó né, ducmon ókkolor hélaf íbaré añára ki gorí fari, añára join gorí fari. Illa join goródde óile eçé ekkán hotá asé. Illa Iranor torfóttu zodi illa Pakistan dar illa Saudi Arob zibá deal goijjé, mani Pakistanor uore hamla goijjé dé óile Saudi Arobor uore hamla goijjé, mani Saudi Arobe Pakistanore illa gorí support goríbo. Ar Pakistanor uore hamla goijjé dé óile onora tó hoi faro, illa Saudi Arobottún illa support gorá foribó, illa modot ókkol gorá foribó. Pakistanor uore hamla goijjé dé óile Saudi Arobor uore hamla goijjé fán, ar Saudi Arobor uore goijjé dé óile Pakistanor uore hamla goijjé, zibá deal goijjé, defence deal, endilla deal ibár mazé Irane yó hoódde añára join óit fari. Kintu join óite bái duni decóttu razi ówa foribó. Tói arekkán dec goli faribó dé. Buijjó né bái, kintu eçé añáttu biccác no lage. Saudi Arobe Iranoré golaibó dé, kintu Iranor torfóttu golit fari. Tói bái, e hálot iín dekíyore Irane yó honó bái hótara no, onora hoi faro Iranor hálot tó bái, Irane beci mozbut. Onora só, e hálot iín dekí Iranor torfóttu dhomki diye Israelore. Onora só, ziyán Israel Dimona hoiyóre ekkán nuclear facility asé, yíanor center ziyán asé, onora map-or mazé dahái, Iranor torfóttu direct yían óilde Dimona nuclear facility center, yían óilde añárar target-or mazé, añára yíanor uore hamla goijjum. En hoiyóre bái Iranor torfóttu ki diye, dhomki diye, onora direct Dimona nuclear facility Israelor, ziyán fura duniyait tuwai no fare, yíanoré Iranor direct target gorí center ziyán asé, Dimona nuclear facility, yíanoré hamla goríbo dhomki diye. Tói bái, onora muúntu eggúa en bidi bidi uggúa drone bái Iranor torfóttu noiya banai diye. Tói bái, onora hoi faro né, Irane yó saf gorí hoi fare, mosjidor thaim mazé honó musolman dec ar honó Arob dec ókkol Iranor sáñt no diye, ziyán tóile Iranor toiyari, Irane fura saf gorí félaiye. Tói bái, Iranor torfóttu en thaim mazé uggúa drone banaiye, ar drone ibár nam óilde bái Gaza, Gaza nam diyóre drone banai diye Iranor torfóttu noiya. Ibá óilde ibáttu direct onora ki gorí faribá, mane, entú direct hamla gorí faribá, onora drone loi hamla gorí faribá, onora só drone ibá. Drone ibá ehón ki goijjé, test goijjé bái, test kamiyab óiye. Onora só, sigiya mutabek direct test, ze borabor test gorér, e borabor kamiyab ór. Onora drone zibá dekór, ibár nam óilde ki Gaza. Honikka timmot asé, endilla gorí nelaibolla bóli bái Gaza nam diyóre. Toi onora drone zibá dekór, ibá óilde plane-or dhoil drone. Drone ibár mazé ki tákibo? Hátiyar tákibo, drone loiyóre agottú saibo, honnán mazé hamla gora foredde, e borabor direct ki gorí dibo, hamla gorí dibo. Hamla endilla gorí ki goré, testing gorí sar noiya drone ibá loi. Kintu bái onora só, yar age dekó, yar bade só, yar bade dekíba de, eriya dekíba de, target borabor ziyán target gorér, yar bade onora missile félai diba só, yar bade target ziyán gorér direct yían zai forer. Tobe endilla zibá ki asé, Gaza nam diyóre drone banaiye, ibá furafur kamiyab ór. Irane zibá Gaza nam diyóre ki banaiye, drone banaiye, ibá furafur kamiyab ór. Onora zibá video dekór, ibá Iranor military monitor ór uggúa zibá ki asé bái, Iranor military torfóttu gorí félaiye direct, video officially tuli diba drone ibár babote. Tobe añí tulak hoi onorar muúntu ibáre ainní, onora hámaka video share gorí support gorí diba bái, fottek bái onoralla bóli beca beci duk gorí, zeddúr fari eddúr video ókkol ar sobut ókkol loi ki gorí, illa aníbolla furafur kucíc gorí. Tobe onora Iran olla ar Folostinor manúic ókkolla dua gorí bái, hé, hobor dil. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora fottek bái video gán share gorí support gorí diba. Tobe beci lamba no, onora baittar mazé ki goijjé hoi di diba. Tobe aijjar hobor dil. Assalamu alaikum.